La castelo cium mia chambristo curagis per forte eniri, preferre ol permessi che mi in mia terrore vundita stato passigu la nocton subi ciele, estis unu el tiui construagioi mixe mallumae cae grandiosai, qui longe aperis severa spectai in la Apenninoe, ne malpli facte ol en la imago de signorino Anne Radcliffe. Shainis che gi estis portempe cae antau ne longe forlasita. Ni logigis nin en unu el la plei malgrandai cae malplei luxe meblitai chambroi. Gi staris en fora tureto de la construajo. Giai decoratioi estis ricai, sed cifitai cae antiquai. La muroi estis drapiritai per dextapeto, cae ornamitai per multinombrai cae multformai blasonai trofeoi, cum ne ordinara nombro da tre viglai modernai pentragioi, en cadroi el ricia ora arabesco. Pri tiui ci pentragioi, qui pende sur la muro e ne nur sur la cefae surfazoi, sit ancau ein multae nicioi, in la stranga architecturo de la castelo necessicis. Pri tiui ci pentragioi mia comencigianta deliro versaine profunde estis interesiginta min. Tiel che mi ordonis al Petro che li fermo la pesa in covriloin de la fenestroi. Char iam estis nocto, ec bruligu la mecioin en alta candelabro, quiu staris apud la capo de mia lito, cae flancentiru la frangitain curtenoin el nigra veluro quiui circauis la liton mem. Mi volis che li faru ciom ci por che mi povu min pretigi, se ne por dormi, almeno por alterne rigardi la bildoin cae legi etan libron cium ni trovis sur la capcuseno, cae quiu celis critici cae prescribi ilin. Longe mi legis, cae pie adoreme mi rigardadis. Rapide cae glore la horoi forpassis, cae la profunda noctomeso alvenis. La positio de la candelabro malplacis al mi. Mi etendis malfacile mian manon cae prefere ol geni mian dormantan chambriston. Mi metis gin tiel che gi jetis siain radioin pli plene sur la libron. Sed la ago causis effectum tutte neattenditan. La radioi de la multinombrae candeloi, char estis multae, nun falis en nicion de la chambro quiu gis tiam estis profunde ombrita de une la litstanguoi. Mi tial vidis sub brila lumo ne antaue rimarcitan bildon. Gi estis portreto de iunulino jus maturigianta al virinezzo. Mi ecvidis la pentrajon rapide, cae tiam fermis la oculoin. Cial mi faris tion, ne tui estis comprenebla, ec al mi mem. Sed dum miei palpebroi restis tiel fermitai, mi meditis pri la causa, cial mi fermis ilin. Tio estis impulsa movo por havi la tempon pripensi, por certigi min che mia vidpovo ne trompis min, por tranquilligi cae subigi mian imagon, por pli sobra cae certa rigardo. Post ne multae minutoi mi denove fixe rigardis la pentrajon. Che mi nun vidas prave mi nec povis nec volis dubi, char la unua brilo de la candeloi sur tiun canvason shaine estis foriginta la revan svenon, quiu estis stelanta super mia incentoin, cae exsurprisis min tui al veca vivo. La portreto, miam diris, estis de iuna knabino. Gin consistigis nur capo cae ŝultroj, pentritaj laŭ tio, kio teknike nomiĝas vignetta maniero. Tre laŭ la stilo de la favorataj capoportretoj de Thomas Sully. La brakoj, la brustoj kaj eĉ la fino de la haroj fondiĝis nepercepteble en la malprecizan sed profundan ombron, kiu formis la fonon de la tuto.
La cadro estis ovala, riĉe orumita, kaj faligranita laŭ maŭra stilo. Kiel artverko nenio povis esti pli admirinda ol la pentraĵo mem, sed ne povis esti la metodo de la verko, nek la senmorta beleco de la vizaĝo. Tio, kio tiel subite kaj tiel energie estis min emociinta. Eble malplej el ĉio povis esti tio, ke mia imago, vekita el ĝia duomdormo, erare komprenis la kapon kiel kapon de vivanta persono. Mi vidis tuj, ke la strangaĵoj de la desegno, de la vignettado kaj de la kadro devis tuj forigi tian ideon. Devis malhelpi eĉ momentan kredon pri ĝi. Pripensante serioze tiujn punktojn, mi restis eble 1 horon, duom sidanta, duom kuŝanta, kun mia rigardo fiksita al la portreto. Fine, kontenta pri la vera sekreto de ĝia efekto, mi ree kuŝiĝis en la lito. Mi trovis la sorĉon de la bildo, ĉar tio estis absoluta vivsimileco de esprimo, kio unue surprizante min, fine min konfuzegis, subigis kaj konsternis. Per profunda kaj respektega soleneco mi remetis la kandelabron en ĝian antaŭan lokon. La kaŭzon de mia profunda agitiĝo tiel kaŝita al mia vido. Mi avide serĉis en la libro, kiu priskribis la pentraĵojn kaj iliajn historiojn. Trovante la numeron kiu reprezentis la ovalan portreton, mi legis la jenajn, strangajn kaj malklarajn vortojn. Ŝi estis virgulino ravege bela kaj plena de gajeco. Kaj malbona estis la horo kiam ŝi vidis, enamiĝis kaj edziniĝis kun la pentristo. Li, pasia, studema, severa, kaj iam posedanta edzinon, sian arton. Ŝi, virgulino ravege bela kaj plena de gajeco. Ĉio ĉe ŝi lumo kaj ridetoj, kaj petolema kiel juna cervidino. Amanta kaj prizorganta ĉion, malamanta nur la arton, kiu estis ŝia rivalo, timanta nur la paletron, kaj penikojn, kaj aliajn malfeliĉajn instrumentojn, kiuj forprenis de ŝi la vizaĝon de ŝia amata. Estis tial terura afero por tiu ĉi virineto aŭdi la pentriston paroli pri sia deziro, portreti eĉ sian junan novedzinon. Sed ŝi estis humila kaj obeema, kaj sidis milde dum multaj semajnoj en la malluma altlokita tureta ĉambro, kie la lumo gutis sur la palan kanvason nur de supre. Sed li, la pentristo, trovis gloron in sia verko, kiu daŭris horon post horo kaj tagon post tago. Kaj li estis pasia, sovaĝa kaj melankolia viro, kiu perdiĝis en revoj. Tiel ke li ne volis vidi ke la lumo, kiu falis tiel mortece en tiun solecan ĉambron, forigis la sanon kaj la spiriton de lia novedzino, kiu velkis videble al ĉiu, nur ne al li. Sed ŝi ankoraŭ ridetis kaj ankoraŭ plu senplende, ĉar ŝi komprenis ke la pentristo, kiu estis fame konata, trovas fervoran kaj brulantan plezuron in sia tasko, kaj laboras tage kaj nokte por portreti ŝin, kiu amis lin, sed kiu ĉiutage iĝis pli malvigla kaj malforta. Kaj vere iuj, kiuj vidis la portreton, parolis pri ĝia simileco per mallaŭtaj vortoj, kvazaŭ pli forta mirindaĵo. Kaj pruvo ne malpli pri la povo de la pentristo, ol pri lia profunda amo al ŝi, kiun li bildigis tiel superege bone. Sed post kelka tempo, kiam la verko alproksimiĝis al sia finiĝo,
neniu estis lasata en la tureton, ĉar la pentristo delidigis pro la ardo pri sia verko, kaj malofte forturnis siajn okulojn de la kanvaso, eĉ por rigardi la vizaĝon de sia edzino. Kaj li ne volis vidi, che la farboj, kiun li ŝfirmis sur la kanvason, estas eltirataj el la vangoj de ŝi, kiu sidas apud li. Kaj kiam multaj semajnoj estis forpasintaj, kaj nur malmulto estis farota krom unu tuŝo sur la buŝo kaj unu nuanco sur la okulo, la spirito de la virineto denove flagretis supren, kvazaŭ flamo en flamingo de lampo. Kaj tiam la tuŝo estis donita, kaj la nuanco surmetita, kaj dum momento la pentristo staris ensorĉita antaŭ la verko, kiun li estis kreinta. Sed tuj poste, dum li ankoraŭ rigardis, li tremis kaj tre paliĝis, kaj kriante laŭtvoĉe, "Tio ĉi ja estas la vivo mem!" Li turniĝis subite, por rigardi sian amatinon. Ŝi estis mortinta. Saluton, mi estas Erikso. Jen rakonto de Edgar Allan Poe. Ni rememoru ke ĉi tiu rakonto estis verkita antaŭ pli ol 180 jaroj. Alia aparta epoko de kio estas hororo, de kio timigas kaj maltrankviligas. Estas ĉiam speciale alporti ĉi tiajn rakontojn al la kanalo. Kion vi pensis pri ĝi? Ĉu vi ŝatis ĝin? Komentu ĉi sube, mi ŝatus legi. Ĉu vi iam konis la rakonton, mi jam legis ĝin? Kaj se jes, certe ne estis en Esperanto, ĉu ne? Kia estis via sperto vidi la rakonton ĉi tiel? Kaj mi diros ke ĉi tio ne estas la sola rakonto de Edgar en la kanalo. Se vi ne scias, estas aliaj rakontoj liaj ĉi tie. Estas fakte ludlisto de liaj rakontoj. Mi lasos la legilon al la ludlisto en la komentejo ĉi sube, se vi ŝatus aŭskulti pli. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.